Kannih MCCU tiah kan auh i Malaysia Chin Christian Union ti khi si. Kannih MCCU hi a hram dawh deuh in chim ko ning law Malaysia Chin Khrihfa biaknak lei phu a simi phu 22 ai fonmi kan si. Cucu hika Malaysia ah a ummi Laimi tam deuh cu kan theih cio bang refugee kan si tikah hrihhram kan ngei lo. Hi ruangah hin mah lawngpi dir kha hmailei hmailei ah cozah he pehtlaih tikah lenglei vawlei he pehtlaih tikah harnak a um khomi thil tampi um caah hin hi mah lawng si kho lai lo tiah hika Malaysia ram Khrihfa bu le fellowship thongthum hlei aa fonmi cozah nih an theihpimi an recognize mi ka ti lai cu NECF tiah an kawhmi National Evangelical Christian Fellowship he hin membership kan tuah. Anmah zohkhenhnak le anmah hohanak i MCCU hi kar cuahmah mi a si. Hi mei hi Laimi nih kan tonmi harsatnak kong he pehtlai in zeitindah annih kan pa le organization simi NECF nih kan bawmh khawh lai ti zong kha Laimi kan kong kong kan theih bak khan a rannak in thawng kan thanh ve hna. Anmah zong nih a si khawh chung in bawmh a kan timh ve i cuticun anmah NECF office lei nih anmah kuttang a ummi Khrihfabu thongthum hlei hna sinah cun fundraising an tuah cuahmah lio a si. Nihin ni tiangah zeitindah phaisa an hmuh cang timi tu cu update kan tuah rih lo. Kannih hika MCCU Malaysia Chin Christian Union nih hi mihar bawmhnak ca phaisa fundraise kan tuah ning kan kawl ning cu hiti hin a si. MCCU timi nih hin EC level retreat hi kum fate kan ngei peng. Mah cu EC level retreat caah cun phaisa hi tlangpi thong hnih zangan thong thum hrawnghrang hi kan hman tawn. Tukum zong EC tuah ṭhan dingin program kan suai dih cangmi a si. Amah belte Lailei kan unau hna an tonmi ṭah ai hramnak le harnak ruangah khan khika kan unau hna an ṭah cuahmah lio ah kannih thanuam te i a thawthaw ei i thanuam te i khati cawlcang kha kan lung a tling kho hrim lo, kan ruat kho hrim lo caah khan retreat ca i kan hman hngami phaisa kha thong hnih le zanga si loin thong thum zanga kan chap ṭhan i a zapi tein EC ca hmang ti loin Laimi mihar bawmhnak in ca khan kan pek. Cu hlei ah a tlawm tuk caah zeitindah mah nak tam deuh cu kan hmuh khawh rih lai tiin kan ceih ṭhan tikah MCCU member a simi fellowship le Khrihfabu phu 20 le phu hnih a ummi chung khan a tam khawh chung tam i thawhlawm bawmhnak rak pe cio dingin kan forh i cuticun mah le fellowship le Khrihfabu cio nih khan fundraising an tuah. Cuticun fundraising an rak tuahmi chungin a tlam a tlingmi cu a zapi tein Malaysia phaisa in tingkhat le zanga le fangthum kan hmuh. Mah cucu MCCU Fellowship Malaysia Chin Christian Union a rak chuakmi phaisa a hlawm te cu a si. Hi phaisa kan hmuhmi zong hi kan i Malaysia cu refugee dirhmun dingmi kan si caah mah zat tiangtiang hmanh hi kan ruat ngam lo. Sihmanhsehlaw nihin Laimi nih kan tonmi harnak ruangah hin khika lei a ummi lungthin a kekkuaimi tampi an um i an kaa chung i a lut hngami tiang hmanh a pemi an um tikah thinlung kuang ngaingai. Cucaah cun kan ruah kan rak i ruahmi le kan rak tinhmi ahcun tingkhat man hi a si lo. Sihmanhsehlaw kan van khawh taktak tik i pastor te le upa hna nih kan member Khrihfabu cio sin kip ah hi kan tonmi harnak kong lam fakpi nan chim tikah mipi lungthin a buai i an ruah khawhmi leng tiang in rak pek tikah khan nihin ni kan tinhmi target nak tam tingkhat le zanga le fangthum tiang kan hmuh khawhnak hi a si. Hi kan ruah tikah hin ka khuaruah har a lawm zong kai lawm i Pathian zong ka thangṭhat. MCCU nih bawmhnak phaisa an kawl ning te cu a si. Asia lei in ကျွန်တော်တို့ Asia အနေနဲ့ကြတော့ဒီရုပ်အနေနဲ့ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ပထမအဆုံးအစည်းအဝေးလုပ်တဲ့အခါမှာရုပ်အနေနဲ့ပါပြောပြောကိုယ့်ရဲ့ sub community ပေါ့နော် Asia ရဲ့ sub community မှာ 17 ဖွဲ့ရှိတယ်။ မင်းတီတီတာတီတီပေါ့ တချို့တော့လူတွေကြတော့ ဒီဖရားကျောင်းအနေနဲ့လာဆက်သွယ်တဲ့လူရှိတယ်။ ဆိုတဲ့အခါကျ သူတို့တွေအားရှိလာအောင်ဆိုပြီးတော့ ကျွန်တော်တို့ 9000ထည့်ပေးတယ်။ ရုပ်အနေနဲ့ထည့်ပေးတဲ့အခါမှာ ကဲ ခင်ဗျားတို့လည်းထည့်ကြပါ။ တချို့တော့လူတွေက MCC နဲ့ပေါ့ MCC နဲ့လည်းပေါ့ ဒီကြ MCC ပါလည်းထည့်တယ်။ တချို့လူက community မှာလည်းလာထည့်ကြတယ်။ တချို့သူတို့အဆင်ပြေတဲ့နေရာမှာ ကျွန်တော်အားပေးပြီးတော့ထည့်ခိုက်တယ်။ အဲ့လိုနဲ့ တချို့တော့ individual အနေနဲ့ပေါ့နော် company မှာလို့လည်း သူတို့ company က သူတို့ရဲ့အလုပ်သမားအခြေချကြမှာ သူတို့ fundraising လုပ်တယ်။ အဲ့ဒါနေစုပြီးတော့ 900 1000 2000 အဲ့လိုမျိုးနဲ့ ကျွန်တော်တို့လာတွေ့တာလည်းရှိတယ်။ အဲ့လိုနဲ့ပဲ ကျွန်တော်တို့က လူတွေအားလုံးပါဝင်ပြီးတော့ တတ်နိုင်သလောက် တကြက်ကနဲ့ထောင်နဲ့တောက်အထိပေါ့နော် ပါဝင်နိုင်ဖို့တဲ့အားပေးနေ ကျွန်တော်တို့အဲ့လိုလုပ်ရချင်ဖြစ်တယ်။ ဟုတ်ကဲ့ ကျေးဇူးတင်တယ်။ ဟုတ်ပြီ ဒါဆိုရင် အခု ဟိုထပ်စအာ fund tangka hmuh khawhmi a zapi hin zeizat a si Malay ringgit tu နော် အာ ကျွန်တော်တို့ အာ မလေးရကီနဲ့ဆိုရင် 2 သိန်း အခုတကယ်ရတာတော့ 2 သိန်း 16368 ရကီပေါ့နော်။ အဲ့ဒါကျွန်တော်ရတာဖြစ်တယ်။ အဲ့ထဲမှာ ကျွန်တော် 1000 ကျော်ကျော်လေးရ အာ နည်းနည်း expenditure ပေါ့နော် အာ fundraising တွေမှာပူကြတဲ့ဟာတွေတုတ်တယ်။ တကယ်အခုလက်ရှိမှာကြာနေငွေရတော့ 2 သိန်း 14954 ပြ 80 ဖြစ်ပါတယ်။ မြန်မာငွေနဲ့တွဲတဲ့အခါကျတော့ တင်း 600 တင်း 644 တေး အဲကျွန်တော်ရရှိတာဖြစ်တယ်။ I mah tangka kanmah Chinmi chung Malaysia i ummi Chinmi chung kan hmuhmi tangka ti hi kan timhmi tluk khin kan hmuh khawh ko tiah nan ruah, asiloah ruah ding lopi khin tampi zong kan hmuh ti kha nan ruah, cu siloah a tlawm tuk ko kan ti khawh rih ko ti kha nan ruah i mah nan ruahnak ti kha tlawmpal te chim tlang u law. Phaisa a chuakmi hi kanmah nih kan hmuh ning ahcun kan si khawh ning leng pin kan chuah tiah ka ruah. Zeicahtiah hi committee kan dir lio ah hin mah hi ca hi a chuak te lai tiah hin ruahnak khi ka nei kho lo. Zeicahtiah Malaysia cu ka chim bantukin kan rak vangza tuk tikah, fellowship le community kan tam tuk tikah khan, atu kanmah CCF dirhmun in kan chim si ahcun thonghra hrawng hna khi CCM in kan bawm kho te hna hnga maw ti khi Malaysia khi ka thinlung khan a um i. Nain EC meeting kan van auh tikah kanmah CCF ning in ka chim si ahcun meeting i EC i bawmhnak kan ceih lio ah hin kan kut ah phaisa ummi hi kan neihmi hi tingkhat si, tingkhat hrawng si kan neihmi dihlak hi. Zeitin kha kan Laimi harnak an tong, Hakha kong an van chim tikah EC upa lei nih an timi cu tingkhat in kan bawmh lai ti si. Kan neihmi dihlak bak hi Hakha kan pek dih lai i Malaysia CCF cu phaisa um loin a chuak chommi in kar kan hlang ko lai tiah a hung chuak. Le khua a cheu van ruat ṭhan tikah kan neihmi dihlak um lo kan pek ahcun pastor te kan in neihmi hna man lak kha in pek hna lo kan um si khawh ṭung lai lo tiah a su chuah ṭhan caah khan tingkhat le thong 50 kha agenda pahnih hong um. A cheu kan neihmi a dihlak in pek ko si timi kha agenda pakhat, a cheu bak 50 bak pe si timi kha agenda pahnih. Cu hnu agenda pathumnak um ṭhanmi cu zei si ti ahcun thong 30 tu hin siseh law minung kan timi cu mah kanmah Malaysia refugee dirhmun zong kan fian lo tuk tikah thaizing kip cu a tlung kho dirhmun zong kan si tikah CCF nih 50 tal rumro cu ralrin ahcun chiah ve a hauh caah 30 hi EC nih zung phet tuah siseh law atu i ka van chimmi chan a dihlak tu ah khan cabawm thawt siseh tiah kan van ti tikah khan kan lungput ka hei ruah tikah mi cheu lamang nih cun kan neihmi dihlak rumro hmanh kha tang bak lo man pek duhnak lungthin an neih tikah khan kan neih lo caah hin hi vial a chuakmi a si. Kan neih lo mi pin lei khin chuah duhnak lungthin kan neih tikah kanmah le kan thazaang tawk cio kan chim ahcun kan ruah le pi hin a chuak ve. Lai lei nih harnak kan rak tonmi hi kan chak member cio le ka Malaysia Laimi cio nih hin kan rak tuarpi taktak ti kha keimah an in ka hmuh. Zeicahtiah Malaysia cu kan theih bantukin si phaisa kan hmuhmi fangkhat khi thlan he thisen he nunnak he cawhmi si kan theih dih. Nihin tiang hmanh ah rianṭuannak hmanh phan kho loin CID nih dawimi tampi an um i tuzing meeting ka rat hmanh ah khan dawr hmai an dawi hna i CID nih nu pawl pathum Times Square an kal manh ti lo si kan motor nih an phurh hna i Times Square tiang bak keng an kal ngam ti lo ka thlah hna. Ka chim duhmi cu kha dirhmun ah phaisa kawlmi an si tikah an van chuahmi hi an kaa chung taktak i an chuahmi thil a si ko. Hi pin hi cu kan thazaang nih a chei ti lo caah si ko. Nei si lo cu hinak tam kan chuah cio ko hnga ti kha keimah si. Mah bantuk i harnak ruang i Malaysia a ummi Laimi chak he thlang he Chin simi vialte lungrual te i kan tonmi harnak kan i zohṭi khawhmi kan ruah tikah hin ka khuaruah a har i kai lawm taktak. A ruang a pakhatnak ka hmuhmi cu Pathian a si. Pathian nih hi harnak hmang hin Laimi hi lungthin khat tein a kan funtom si ko tiah ka ruah i Bawipa thangṭhat. Pahnihnak ah Malaysia ummi biaknak lei ai fonmi a dirmi phu fellowship a si ah biaknak lei si lo i refugee lei committee an si ah hruaitu upa vialte hna cungah hin lungdongnak tampi chim ka ngei. Anmah hna Lai lungput te i ruahnak kaupi he cu CU i lungput he mah hi Laimi vialte a hun kan funtom i CRCM hna a hun dir khawhmi ruah tikah hin khuaruah a si ko. Pathian a si pakhatnak ah pahnihnak ahcun kan hruaitu hna, fellowship hruaitu hna le community hruaitu hna ṭanrualnak le ruahnak lungput ṭha ruangah an tling an dir si hin thil tuk ti kha chim a si. Hmailei zongah har lio caan lawngah si loin hlawhtling lio zongah lunglawmh lio caan zongah mah hi tete hin Laimi kan kal khawh peng ahcun hmailei Laimi kan dirhmun ding kan future minung in a vai dong hnga ti khi ka hmuh ning a si. Kai lawm. Pakhat te van chap ka duh cu te atu CERCM kan rak dirh hi a hung tlai deuh kan ti lai cu. Kan van theih cio mi he khan kan hung cawn cio tikah atu CERCM kan dirhmi chungah hin zeiti phun dang khin va ruah lo khin ai tel lomi tampi um. Tahchunhnak ah Falam le CF ti bantuk te hna hi hi chungah lut loin anmah tein fundraising an rak tuah ve i an rak bawmh ve mi thil kha um. Kha bantuk cio khan a dang zong kha tampi an um tikah hin atu CRCM nih kan dirhmi a chung hin Kawlram phaisa cun ting 200 le 40 hrawng a chuah khawh, mah nak tam a chuah khawh tikah hin mah pumpak community cio nih an rak dirhmi chungin anmah le peng le tlang ah an kuatmi cio he hi cun hiti kan hei tuak ka hei keimah nih ka hei tuak khawh ning ah hin tutan harnak a tongmi chung hin tahchunhnak ah Tidim lei va si ah Tonzang lei va si ah anmah le community cio le fellowship cio nih an thawhmi cio dihlak hi a dihlak pi hin hmunkhat pi ah hin chuak kho siseh law cu ka hmuh ning ah hin tingthong deng hi cu kal ko lai, a chuak lai ka ruah. Cucaah cun Malaysia ralzaam dirhmun bakin tingthong khat hrawnghrang hi cu tutan ah hin ai tel ve ko lai e ti hi kan ruah. Atu kan van dirhmi chung cu a tawinak kan van chimmi si cun MCCU chung in siseh, kanmah CCF chung siseh, CRC le kan ACR i kha chung ai telmi hna nih kan van kan van thawh khawhmi hmanh kha atu ah hin ting zaruk leng phak tikah te a hlei a dih ting zaruk ai phak tikah khan Malaysia a chuakmi ting thong khat leng hrim cu si hrim hrim ko lai ti kha chim tak si. Kan dirhmun nak pin lei kan thazaang pin lei pi khan kan chuah khawh ko ti kha.